So I would like to ask permission from Lompo Anand to request that he could talk a little bit about Lompo Cha's history and how he came to live with him. On this occasion, it's 24 years now since Lompo Cha passed away, so it's a good opportunity to hear something about his history. ก่อนอื่นที่จะได้พูดถึงเรื่องประวัติและความเกี่ยวข้องกับหลวงปู่ชาซึ่งสมัยอาตมายังไม่ได้บวชนั้นก็ทำงานที่บริษัทปูนซีเมนต์ไทยที่ท่าหลวงอยุธยาซึ่งหลวงปู่ชาก็มีสาขาอยู่ที่อยุธยานั้นท่านมีโอกาสท่านก็ได้ไปเยี่ยมเยียนที่สาขานั้นเป็นประจำแล้วก็มีความประทับใจในธรรมะที่ท่านได้สอนถึงความเป็นสมมุติและก็วิมุตติของสิ่งทั้งหลายในโลกเนี่ยที่ท่านยกตัวอย่างว่าแก้วใบหนึ่งมันมีขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่แท้จริงแล้วมันก็ไม่มีแก้วมันเป็นแต่ชื่อเป็นแต่สมมุติจิตก็มีความรู้สึกว่าเข้าใจในธรรมะของท่านและมีศรัทธาในองค์พระชานี้อย่างเต็มเปี่ยมจนถึงเวลาแล้วปี2519จึงได้ลาออกจากงานมาแล้วก็มาอุปสมบทที่วัดหนองป่าพง About 40 years ago, I was working at the Siam Cement Company in Ayutthaya when I was a layman, and I had the good fortune to be able to visit and practice Dhamma at a branch monastery of Lompo Cha's in Ayutthaya that was nearby on a regular basis. And occasionally Lompo Cha came to visit that branch monastery, so that's where I first met him and heard his teachings. And one of the things that most impressed me about Venerable Ajahn Chah was the way he would explain the difference between what we call conventional reality, samuti satcha, and ultimate reality, paramatta satcha, in a very easy way to understand. So, for instance, he might lift up a glass or a cup and say, we call this cup a cup, give it that name. That's the conventional reality, but the ultimate reality is different. It's just a collection of elements, and there's no real name there. And he would do this all the time. He'd give very simple insights into the nature of this world and how we get attached to it and maybe lost in it through getting over-attached to the conventional reality and losing sight of the ultimate reality. It was these kind of teachings that made me have faith in him and interested to listen to his teachings more. ในการสอนของหลวงปู่นั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าท่านขึ้นธรรมาสน์ถึงจะเป็นการสอนเราท่านบอกว่าในอริยบทต่างๆของท่านในการเคลื่อนไหวต่างๆนี้ก็เป็นการสอนเราทางนั้นเช่นว่าสอนเราให้มีเมตตาต่อกันเราเป็นภัตถุเทศที่แจกภัตตาหารท่านก็บอกว่าให้คิดถึงสมณเณรน้อยด้วยนะแจกอาหารต้องแจกแบ่งไปตั้งแต่หัวแถวไม่ใช่ว่าหัวแถวได้มากแต่สมณเณรน้อยขาดแคลนท่านบอกให้ทั่วถึงให้หมดมาการหนึ่งหรือในบางวันเนี่ยเมื่อครบรอบที่อาหารจะหมดอาหารมีน้อยมากอยู่วันหนึ่งอาตมาก็มามีหน้าที่รับประเคนจากพระขาวแล้วก็ไปถวายท่านจะตัก10 บาทก็ตักให้พระขาวที่อยู่ที่วัดมีเมตตาพระขาวจวงพระขาวเจ๊กพระขาวทิพย์3-4 คนเนี่ยเสร็จแล้วก็จะนำไปถวายพระหลวงพ่อท่านก็ถามว่าอาหารมีเท่านี้เหรอนันผมก็ตอบว่ามีเท่านี้ครับหลวงพ่อท่านถาม2 ครั้งเสร็จแล้วอาตมาก็ยกไปท่านวันนั้นท่านตักนิดเดียวเลยท่านก็มองไปที่ลูกของท่านนั่งยาวไปหมดเป็น60 ลูกท่านตักนิดเดียวเลยเพราะความที่สงสารว่าพระน้อยเนรน้อยข้างหลังจะไม่ได้ฉันท่านให้รีบเอาไปถวายให้หมดวันนั้นอาตมาก็รู้สึกว่ามีความซาบซึ้งของครูบาอาจารย์ที่ท่านมีตาหาประมาณไม่ได้ So
So the question was, are there any particular teachings or impressions that Luang Por Chah left with you that you could share with everybody who's come here to practice today at this event? And Thanajananand replied that one thing he remembered was that Luang Por Chah wasn't just a teacher in the way he would just say give a formal Dhamma talk or a lecture and explain aspects of the Dhamma in that way only, but also he would make everything into a teaching. So every part of the monk's life and the monastic lifestyle could be an opportunity to develop mindfulness and insight. So for example, just in the very ordinary things like giving out food every day, there might be 60 or 70 monks living with Luang Por Chah, and the amount of food was not always great, it could be limited. So Luang Por Chah was always concerned to make sure that everybody got a share of the food, not just the senior monks, but right down to the junior monks, the novices and the anagarikas. So there was one occasion Ajahn had the job with some of the other monks to be the ones giving out the food. And Ajahn Chah noticed there wasn't much food offered that day for the whole community. So he asked Ajahn, so is this all the food there is today? Ajahn said yes. And then he checked again a second time. He said, yes, this is all. And he noticed Ajahn Chah that day just took a tiny amount of food and was setting an example on the days when the food was not so much. Then all the senior monks maybe just take a very small amount and just make sure that there's enough that will reach right to the end of the line of all the monks and novices. So this practice of metta and taking care and responsibility for the whole community was very much a flavour of his teachings, and you would see that in the daily life, the way he lived in the monastery. และต่อจนว่า เมื่อท่านจะเริ่มเจ็บป่วยแล้วก็ตามเนี่ยนะลูกศิษย์ลูกหาก็พยายามนิมนต์ให้หลวงพ่อท่านพักบ้างแต่ท่านพูดว่าญาติโยมทั้งหลายเดินทางมาทางไกลอยากจะมากราบท่านอยากจะมาฟังธรรมจากท่านเขาจะหมดโอกาสท่านบอกว่าสงสารเขาหลวงพ่อจึงไม่มีเวลาที่ไม่เคยได้พักกลางวันเลยนะตลอดชีวิตของหลวงพ่อเนี่ยเสร็จแล้วมีพระรูปหนึ่งก็ไปถามท่านว่าหลวงพ่อได้พักกลางวันไหมครับหลวงพ่อก็ตอบว่าผมไม่มีบุญขนาดนั้นนะที่จะได้พักอันนี้เองว่าหลวงพ่อก็ทำเรียกว่าทำงานนะช่วยเมตตามันหนักมากทีเดียวทางลูกศิษย์ก็กรรมการก็อยากจะสร้างเป็นกำแพงนะกั้นกันเอาไว้เป็นรั้วเพื่อไม่ให้คนเข้ามาท่านก็บอกว่าเราไม่ให้เป็นวัวเป็นควายนะถึงจะมาล้อมรั้วเราอย่างนั้นนะขอให้ทุกคนได้มีโอกาสได้มากราบท่านเห็นท่านพูดอย่าง Another example of Luang Por Chah's great kindness and compassion was the way he received visitors to the monastery and always gave them time to teach them Dhamma. And even later in his life, the number of visitors coming was always growing, but his personal health was failing as he got older. He was getting more and more sick and weak physically. So sometimes the monks would invite him to have a rest, but he'd say, no, the visitors have come from a long way to see me, to hear the Dhamma. I'll give them this time. So his daily practice to never rest. He always taught the Dhamma right through the day. Every day visitors would come. He would give up his personal time. And even when the monk suggested, well, maybe we should make a fence or a wall around your kuti so that the visitors can't always intrude on you, so you get some private time to yourself. Ajahn Chah just chuckled and said, well, I'm not a cow or a buffalo. You don't need to make a fence around me where I live. If they need to come and see me, I'll see them. So again, great compassion, kindness shown to anybody who came to the monastery. และทุกวันนี้ก็คงเป็นอย่างหนึ่งว่าท่านก็ดูรับใช้ปู่ได้ใกล้ชิดอยู่ดีลูกแต่ไม่ได้เพราะว่าแต่มานี้ก็จากนะคณะสงฆ์รวมกี่คณะญาติโยมก็รวมสามัคคีเป็นอันตามอาวุโส
พระใหม่ก็เคารพพระแม่เคารพก็รวมเมื่อกี้กันดังที่ว่าท่านได้เริ่มทำมาคือในมาฆะพระขาจะมารวมกันในวันกฐินก็มารวมกันสมเด็จพระสังฆราชท่านออกว่าจะหยุดมากว่าเราก็มีเหมือนกันก็จัดอยู่ที่วัดจำปาแต่ทุกวันนี้เจนแล้วอยู่ที่นี่แหละแต่ว่าไปถึงทั่วโลกแล้ว Another important quality that Luang Por Chah emphasized was harmony within the community, both the community of ordained monastics, monks, novices, nuns, and the lay community who came to practice at the monastery. He did this in many ways, getting people to come together for regular meetings, and chanting and so on. And there was one time I was listening to him when I was a junior monk, and he just turned and said, it's noticeable when senior monks pass away, their disciples, their students tend to break up and move away, and you don't see them as a group anymore. And Ajahn Anand said, well, he was thinking in his mind, how can we stop that happening with the disciples of Ajahn Chah? But he didn't ask the question, but in the end he realized Ajahn Chah was constantly thinking in that way how to get the Sangha and the community of lay disciples to support each other and work in harmony. And everything he did was towards that end, so he encouraged respect, mutual respect, and kindness towards each member of the community, and particularly to respect elders of the community, the elder monks, the elder lay members of the community, to look after them, respect them. And when you have a system like this, the junior monks, the new monks respect the elders, it can be, this quality and this practice can be passed on from generation to generation. And even the Somdet Yan, the Thailand, saw Luang Por Chah's great skill in teaching and invited him to go to Bangkok and teach on the TV for the greater public. Ajahn Chah at that time said, we have to teach at Wat Bapong. We have events like Marga Puja and Katina when the public come and receive teachings. So he declined that offer. And he just kept up this style of teaching at Wat Bapong, but allowing monks and lay people to come together and practice together on these different occasions. And you can see now that he does, the teachings that are carrying on here are actually transmitted now even out into the world through the technology. And the sense of harmony between monks and lay people here, you can see, is very strong. So the Sangha has actually grown in number. The number of lay disciples has grown since Ajahn Chah passed away, which is a very unusual and amazing thing. ท่านก็สอนลักษณะเหมือนกับเป็นอาจารย์เซนนะในบางครั้งเนี่ยท่านก็มีการประชุมกันเสร็จแล้วก็มีการจะส่งพระจากวัดนครพงศ์เป็นเถระไปจำพรรษาเป็นเจ้าวาดอาตมาเองก็เป็นคนที่ร่างจดหมายให้หลวงปู่ท่านถวายให้ท่านเซ็นก็รับใช้ท่านในงานด้านหนังสือในหนังสือนั้นก็บอกว่าส่งพระองค์นี้ไปอยู่ที่นั่นในที่ประชุมสงฆ์ก็แย้งมาองค์ว่าส่งไปไม่ถูกต้องเขียนว่าส่งมาอีกองค์นั้นก็บอกว่าส่งไปถูกแล้วนะส่งมาไม่ถูกพระเถระก็เริ่มจะมีเหตุผลท่านก็ยกตัวอย่างการเทศลงมาเลยว่านะถ้ามีธงนะมีธงอยู่จะมาธงไว้เพราะอะไรเพราะมีลมหรือมีธงท่านก็เทศเรื่องเซนกันมาเลยมันไม่มีธงไม่มีลมนะทุกอย่างลูกศิษย์ก็เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งก็เข้าใจกันแล้วว่าอย่าไปยึดมั่นถือมั่นคือสอนให้ปล่อยวางในขณะนั้นนะในทุกที่ที่มีโอกาสท่านจะสอนธรรมะตลอดเวลา Ajahn Chah would often use very ordinary situations to try and help the monks to understand the Dhamma on a more deeper level. So, for instance, there was one occasion when Ajahn Anand was a secretary. He had to write a letter because they were sending one monk to stay in another monastery, and it was the practice for the abbot Luang Por Chah to always write a letter to the other abbot to say, I'm sending a monk down to you. And two monks were arguing, you should say either
this monk will be going to your monastery or he will be coming to your monastery. And they started to argue about the way it should, letter should be written and the wording of the letter. And at that point, Ajahn Chah said, this is like the Zen story of the two monks arguing about a flag and the wind. You know, why does the flag move? It's because of the wind. And the other monk says, well, the flag moves because there's a flag. And they're just arguing about the concepts and the labels. And Ajahn Chah said, really, you know, there's no flag, there's no wind, it's emptiness. If you can see through the attachment to the concepts and labels, there's nothing to argue about. Your mind is peaceful and you let go. So he would use simple situations like disagreements or different points of view that would come up in daily life just to help people see through their attachments and go a little bit deeper in their practice. สอนให้ลดละมานะทิฏฐิละความเห็นแก่ตัวของเราให้เรามีความเสียสละนะอย่าเห็นแก่ตัวเองให้ก็มีความเสียสละในส่วนรวมแล้วการอยู่รวมกันนั้นก็เรียกว่าเราก็ต้องระมัดระวังเรามีศีลแม้ว่าข้อเล็กข้อน้อยนี้ท่านจะสอนเลยนะอาตมาเดินหลวงปู่นะประมาณ9อาตมาที่ว่าอีกจะถอดรองเท้าตามพระวินัยยังไม่ทันลงเลยถอดรองเท้าหรือเปล่าผิดพระวินัยแล้วนะเราใกล้เราถอดรองเท้าอาตมาก็ไปถอดไม่ผิดพระวินัยท่านก็เตือนว่าอย่าประมาทเราต้องถอดมาก่อนทำนองนี้นี่เรื่องพระวินัยท่านจะสอนละเอียดแม้น้ำส้มก่อนใช่ไหมท่านจะไปถวายท่านดูถ้าอยู่ท่านนี่นะเพราะท่านละเอียดมากสอนในโอกาสในทุกสถานที่ท่าน And Luang Por Chah would emphasize, as he trained the monks, the importance of respect for Vinaya, the training rules, monastic training rules, and to really take them all seriously and use them as guidelines, rules for training in mindfulness and for bringing out very skillful qualities of mind such as respect, renunciation, compassion and caring for each other. On respect was very great. So for one example, we have a rule that if a senior monk is not wearing shoes, then a junior monk should also not wear his shoes as walking through the forest or at different times walking through the monastery. So one time Ajahn Anand junior was walking up to the forest and Ajahn Chah took his shoes off and was just about to take his shoes off. He was thinking, I'll take my shoes off now, but because Ajahn Chah has taken his off already. But before he'd even taken his shoes off, Ajahn Chah just turned around and pointed to his feet, just to make sure that he was mindful of that particular rule. Or in another case, when they sometimes used to make orange juice from fresh oranges, and they would squash them and then filter them and offer them to Ajahn Chah. The rule is that we cannot take fruit that still has pulp in it. So Ajahn Chah would hold the fruit juice up to the sunlight to see if there was any pulp before actually drinking it. If he could, he'd send it back, say, I can't drink this unless this is filtered properly. Every moment he was using different, very ordinary situations to encourage the monks to respect the Vinaya and to respect each other in the practice and to bring up mindfulness. ก็นี้เห็นไหมว่าการสอนพระวินัยท่านก็สอนอย่างละเอียดนะรอบคอบหรือเรานี้ตึงไปพระวินัยโดยที่เราไม่ใช่เข้าใจความหมายอย่างลึกซึ้งท่านก็สอนให้เข้าใจแล้วก็ปล่อยวางให้เข้าใจแท้จริงของพระวินัยนั้นเป็นไปเพื่อความสงบหรือเมื่อท่านสอนสมาธิแล้วสมาธิทำสมาธิได้เย็นจิตเย็นใจเอาไปหมดเราก็ว่าหลวงพ่อท่านจะให้องค์ไหนทำสมาธิได้ดีบ้างไม่ดีบ้างคิดอยู่ในใจอยู่กุฏิพอไปถึงจะถวายงานท่านไปกราบท่านก็ไม่ว่างอย่างไรท่านว่าพระเนรนะเดินมานี่พระเนรเดินมาผมดูกิริยาท่าทางก็รู้แล้วว่าสงบหรือไม่สงบแต่ท่านไม่บอกว่าองค์นี้สมาธิเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ปวดด้วยแต่ท่านตอบเราด้วยปัญญาด้วย
นะมันก็ท่านติดตามเราทุกระยะเลยในการเคลื่อนไหวของเราในความคิดแม้ว่าท่านให้อาตมาเป็นระยะเวลาที่อาตมาก็ต้องเช้าชั้นขึงผ้าจีวรไปตากแล้วก็เดินจงกรมนะนั่งสมาธิบ่ายมาอาตมาก็เดินจงกรมแล้วก็ไปถวายงานรับใช้ท่านกลับมาก็ทำกิจวัตรเดินจงกรมทำอย่างนี้ตลอดระยะเวลาเป็นเดือนเหมือนกันจนว่าในเวลาพอสมควรแล้วก็ขอโอกาสท่านมาเข้าไปอยู่ข้างในเพราะข้างในมันจะเงียบสงบกุฏิหลังนั้นก็จะเดินท่านก็อนุญาตท่านจะดูว่าปฏิปทาเราเป็นยังไงไหมตอนระยะเย็นนะแล้วท่านก็นั่งแผ่อย่างนั้นที่มีโอกาสได้ถวายงานท่านนะใน So Ajahn Chah would encourage us to see that the practice of the Vinaya was a way of training in particularly and maybe who else in the monastery is peaceful. And I went to, had some business, I had to go and see Ajahn Chah, so I walked over to his kuti with some business, some documents for him, and I bowed, and before I did anything, Ajahn Chah just came out with the comment. He said, you know, I don't have to ask monks what level of samadhi or interview them about their experiences to know where they're at in their practice. I just see them walking across the forecourt of the monastery, the way they are, their manner, and I can already tell who's peaceful and who's not. So a very simple way of explaining what Ajahn was thinking at that time. You can see how people's minds are and you get to know them by just living with them closely and observing. You don't have to talk necessarily about inner states of peace or levels of samadhi. And there was one period Ajahn Chah actually had Ajahn live in a kuti right next to Ajahn Chah, just a few meters away for a month or two. And every day Ajahn he put a lot of effort into his practice, sitting and walking, because Ajahn Chah was always under his kuti, receiving guests. He could always see what Ajahn was up, whether he's walking meditation or sitting. And this isn't just for an hour or two, but every day, all day. So it's like a very good test of mindfulness, practicing in the presence of a great teacher like that. Later on, when he was more experienced in practice, he asked permission to go to some of the kuti, live in a kuti further away from Ajahn Chah, which was a little deeper in the forest, where you could have more time for secluded practice. ที่วัดหนองประพุงนี้เมื่อก่อนตรงศาลานอกนะป่าช้านะป่าช้ามีการเผาศพกันที่นั่นมีโรงย้อมย้ายมาจากด้านในก็จะมีโรงย้อมอยู่ตรงนั้นตกกลางคืนมาก็อ่านประวัติหลวงปู่แล้วท่านก็สอนให้ไปพาเราไปฝึกกับป่าช้าอาตมาก็ไปไปที่นั่นก็จุดเทียนไว้ที่โรงย้อมก็เดินมาที่ป่าช้ากลับมานั่งสมาธิก็ด้วยความกลัวเป็นพระใหม่ด้วยนะกลัวก็คิดถึงหลวงปู่แหละขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองด้วยครับใช่ไหมก็ไม่นานเนี่ยก็มีเดินมาเสียงหลวงปู่ก็ถามอันนั้นใครนะนั่นใครนะบอกผมอันนั้นครับท่านก็ให้เสียงเหมือนกับว่าที่เราคิดอยู่นี่ท่านรู้นะท่านก็เดินมาตรงนั้นพอดีให้กำลังใจเราให้เรามีกำลังใจในการนะปฏิบัติพอเริ่มต้นอาตมามานั้นก็พอครบพรรษาแล้วโยมแม่ก็มารับแต่อาตมาก็รู้สึกว่ารักหลวงพ่อมันก็เป็นพ่อเราต้องการจะบวชไปเรื่อยๆนะหลวงพ่อชาก็ถามโยมแม่ว่าโยมมีลูกชายกี่คนบอกมีลูกชาย4 คนอาตมาขอพระอนันต์ไว้คนหนึ่งนะเป็นลูกอาตมาก็ดีใจมีความเคารพกรวะแล้วก็รักท่านเหมือนกับพ่อไป
ไปที่ไหนกลับมาวัดมังกรพงนี่มันกับว่าเป็นที่เกิดของเรานะเป็นบ้านของเราและท่านยังสอนหนึ่งว่าเราไปอยู่ทางปทุมธานีกรุงเทพแล้วมีเอกราชอย่าลืมวัดหนองประพงนะให้แผ่เมตตาให้วัดประพงด้วยทุกวันนี้เจตว่าครูบาอาจารย์ก็ได้นำนะลูกศิษย์ลูกหามาปฏิบัตินะนำเอกราชทั้งหลายมาถวายซึ่งสมัยก่อนท่านเคยพูดนะท่านบอกถ้าผมจะต้องการเอกราชเนี่ยเอารถ10 ล้อ10 คันมารับก็ไม่หมดมาขนก็ไม่หมดซึ่งตอนนั้นวัดประพงก็อยู่ได้เรียบง่ายสมถะนะทุกวันนี้ไม่ใช่10 คันนะเป็น100 คันเราจะเห็นว่าไม่หมดนะเนี่ยท่านพูดSo as a new monk, I used to listen to Ajahn Chah talk about how he'd practiced when he was a young monk. And he'd emphasize, challenging yourself, pushing yourself a little bit with sitting and walking meditation, and also with facing up to some of your attachments. So in those days, part of Wat Bapong, the forest, was actually a charnel ground or cremation site. So I took the opportunities on some occasions at night to go out and stay there during the night and just meditate in an area where people had been cremated, because so many of us have fear of ghosts as quite a natural part of our culture. And that night I was out there for many hours experiencing fear, but just meditating with it and contemplating it. And then at some point I heard footsteps and Ajahn Chah's voice, and he said, "Who's that sitting there?" And I said, "Oh, it's Venerable Anand sitting here, Ajahn." And I realized he seemed to know what we were doing in our practice, and he was just keeping an eye on us. So he just walked past and just said those few words, both as a way to show he's taking care of us and also as a way of encouraging us in the practice. And Ajahn Anand said, Ajahn Chah always emphasized, as you grow up in the practice, as you're longer in the robes, you might leave Wat Bapong, go away and practice in other places. Never forget Wat Bapong. Always take the chance to come back, spread metta to Wat Bapong, come back and support this monastery. He treated us very much almost like his children. And my first year as a monk, my mother came up with my relatives at the end of the Vasa and possibly with the idea of taking me home again. But before she could take me back, she requested from Ajahn Chah if she could take me back home. He said, "You can, but I just like to ask for him, almost like to adopt me as his son. I'd like him to be my son." He asked her how many sons she had. She said she has 4 sons. So he said, "Well, can I have this one for the monastery?" So she agreed, and he said, "Wherever you go, you can always treat me like a father, and this is like your birthplace as a monk." And this is how he encouraged all the monks to think of Wat Bapong, to look on it as a place like your home, your real home, where you can always return to. And he once made a comment. He said, "If I practiced just for worldly gain, worldly praise, people could be bringing requisites and different articles to support this monastery by the truckload." In those days, the monastery was actually very poor, and the material support was not that great. And he said, if I emphasize the material support, well, I could go out there and people would be bringing truckloads of things here to support the monks. But I don't. The reason I built this monastery is to practice myself and to train others. And we're not training just for material gain, we're training for the higher gain, the Dhamma inside. And you can see now, after many, many years, well, hundreds of truckloads of goods are coming here every day to support an event like this retreat. It's happened quite naturally, but it's not something that Ajahn Chah or the Sangha have looked for. หลวงปู่ท่านก็ยังมีเมตตาจนสุดท้ายของสังขารของท่านเมื่อท่านใกล้มรณภาพแล้วท่านก็บอกว่าให้ท่านไปไว้อยู่โคนไม้คือท่านก็ปฏิบัติตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากลัวลูกศิษย์ลูกหาจะลำบากไปไว้ที่โคนไม้ถ้าท่านจะมรณภาพแต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาก็รักท่านท่วมท้นหัวใจเอาท่านขึ้นเครื่องบินไปรักษาพยาบาลถ้าท่านถึงต้องนอนเจ็บป่วยทั้งอีก10 ปีก็ช่วยกันรับใช้ดูแลหลวงปู่ได้เป็นอย่างดีแหละคณะอาตมาเองก็ตลอดออกพรรษาแล้วก็ส่งพระมาได้อุปถัมภ์หลวงปู่ได้ตลอดจนท่านได้สิ้นสังขารไป
Ajahn Chah in his last years, he became very sick. And he actually told the monks, he said, "Oh, when I get sick, just take me to the foot of a tree and I'll die there," very simply. He didn't ask for anything in particular. He didn't ask for a lot of care. But it's just natural. All his students and disciples, they love and respect their teacher. So they did care for him. They took great effort, went to great lengths to get him medical treatment, took him to Bangkok. And he ended up staying for 10 years in a state he was very sick, but the Sangha looked after him constantly for 24 hours a day. There was always 4 monks with him day and night. And I myself, Ajahn Anan, I would send to Ajahn Chah, as did many of the other branch monasteries. We did our best to look after him, just to show our gratitude, our love, our respect for him, even though he himself had not wanted that, not looked for that. That's how his disciples responded at the end. หลวงปู่ชานี่จึงเป็นทั้งพ่อทั้งแม่เป็นทั้งครูบาอาจารย์ผู้จุดประกายให้เรามีธรรมะในใจแล้วก็ตลอดจนพระสงฆ์หรือว่าญาติโยมทุกคนนั่นแหละเพราะฉะนั้นเมื่อท่านจุดประกายแล้วเรามีธรรมะเกิดขึ้นแล้วแล้วปฏิบัติตามนั้นไปอันนี้เป็นทางที่เราจะได้เห็นธรรมได้รู้ธรรมตามท่านอย่างแน่นอนขอให้เราตั้งใจเดินตามทางท่านที่ท่านสอนในเรื่องให้ทานรักษาศีลทำสมาธิให้ตั้งมั่นจนว่าจิตของเราก็มีเห็นวิมุตติหลุดพ้นไปตามระดับจิตก็จะปล่อยวางเราก็จะได้เห็นหลวงพ่อชาที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งในใจของเราวันนี้ก็เป็นวันที่ครบรอบ24 ปีที่หลวงปู่ท่านจากเราไปมรณภาพไปท่านจากไปแต่เพียงสังขารร่างกายเท่านั้นเองแต่ความเป็นพุทธะของหลวงปู่นี้ยังอยู่ท่านจะสอนอยู่เสมอว่าครูอาจารย์นั้นนะเป็นอาจารย์ก็แต่ว่าจากไปแล้วแต่วิชาครูนั้นยังอยู่หลวงปู่ชานั้นท่านได้มรณภาพไปแล้วก็จริงแต่ว่าปฏิปทาความสอนของท่านยังอยู่ถ้าเราพากันดำเนินตามทางนี้ไปเราก็จะถึงหนทางแห่งความเป็นพุทธะอย่างแน่นอนจึงขอให้พวกเรานั้นว่ามีโอกาสดีในชาตินี้ที่เราได้มาเจอหลวงปู่ชาพระอรหันต์ในยุคปัจจุบันนี้แหละเรามีความมั่นใจเป็นประจักษ์พยานแล้วในพระทัยของท่านเพียงแต่ว่าเรานี้จะมีกำลังทุ่มเทความเพียรขนาดไหนถ้าเราทำได้มากเราก็ยิ่งจะใกล้เรายิ่งจะได้เห็นท่านอย่างแน่นอนขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ได้มีดวงตาเห็นธรรมลืมไปช่วงแรกฉันว่าอะไรครับSo Luang Por Chah, he taught a way, a method of practice. He said, like, when a teacher dies, we respect the teacher, but it's not the person that you should be looking to or even clinging to, you might say. He encouraged us to look to the method, the way of practice, so that even though our teachers passed away, Luang Por Chah died 24 years ago, the way of practice that he left is still here. And that's the most important thing. It's a way of practice that is tried and tested. He's done that. He practiced for himself, and everything that he taught has come from his own enlightened mind, his own insights. We believe he is an enlightened teacher, an arahant, somebody who's gone beyond the world or reached full liberation of mind, vimutti. So he's tested this path of practice for himself through his practice. Then he gave it back to us to practice for ourselves, and it's up to us to practice now out of respect and love for him and out of our own wish for our own happiness and liberation. We should carry on practicing until we also can experience the same liberation that he did. ครับ
ภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวะทันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาธัมมาสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต